Senja, hujan, dan cerita yang telah usai. Jika pada akhirnya kamu hanyalah kisah yang memilih patah dan menyerah, untuk apa dulu kamu bersikeras mengajakku berjuang melawan resah? Untuk apa dulu kau utarakan segala hal yang ingin kamu lakukan di masa depan? Sementara kini kamu hanyalah kenangan yang dengan susah payah ku hapus dari ingatan. Kamu harusnya tahu, aku orang yang mudah jatuh terlalu dalam mencintaimu. Jika kamu tidak berniat serius, seharusnya aku menjauh lebih lama sebelum aku terjebak arus perasaanmu. Kini semua terasa menyakitkan. Kamu memilih jalanmu sendiri. Kamu tinggalkan aku, yang kini dengan lambat belajar melupakanmu.